Engkén? Nah, nyén yang merasa paling selem, paling selem, né pesan untuk Mang Éok, nah. Dari Mang Éok, kan? Ah, dari Mang Éok. Engkén? Ah, bénjangan semeng ya, soré ya, apa nang manus di WC né. Iya. Di tempatnya manus. Ada gitu. Ah, apa, Becklin? Apa? Becklin. Apa? Apa tuh? Bébék. Tahu kan bentuknya? Jangan betakon sekan-sekan apa abo nak manus. Becklin, Becklin. Apa tuh? Hah? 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 Tahu kan bentuknya? Apa? Sing apa tuh abo? Becklin. Hah? Hah? Ngangé, ngangé, ngangé. Alon-alon. Alon-alon ini, alon-alon. Ijo bin maan ngaliang saih dekorasi sound system tumbén cang igal Calonarang maan sound system yang sangat luar biasa. Saja, tepuk tangan dumun buat sound system duwé. Artinya nak ning ngidam-ngidam, ngidang kedat penyingak nih, itu artinya. Ah, ini, lurus, lurus, aku mau. Ini, ini, ini. Ah, ah. Duh, sing Iya, cowok. Nah, nah, nah. Né pengiring Betara Wisnu rauh né. Oh, ada nama Betara Wisnu? Né ada Gusti Ngurah sana ada né. Oh, ada orang pengiring né. Iya. Ngiring Betara Wisnu aja melinggih. Kaja. Kaja urut né kuda. Pat. Warnané. Selem. Nah, ragahné betul. Wéh, awang kulit selem baju putih, anggo. Wéh, sing ada gitu. Sing ada. Wéh, saya, kalau, nah. Cén putih. Eh? Putih jebleng-jebleng bulé, nah, ini, nah. Putih. Nah, luar biasa. Sama, no. He is a one ayu. Hah? One ayu. One ayu. Wana ayu. Wana ayu saja. Tepuk tangan dumun sareng panabuh Sanggar Ulun. Iya. Ci ulin dija, Ci, Man? Ya, kan? Oh. Oh, aja, kan? Iya. Iya. Hah? Ini. Iya, iya. Ini yang bohong. Hah? Hah? Apa banyak kobong? Sing ada banyak kobong nih, Béjéng. Béjéng, béjéng. Gua tahu ah, Béjéng. Béjéng banyak apa, eh? Sing ada banyak kobong, sing ada. Iya, Ci, beli pecel lele, main ci kobong ngomah lima. Sing. Béjéng banyak. Nu, nu. Nu ya, no, béjéng banyak. Ah, ya orang. Ngawak sih ngomong. Sing akan banyak. Punya banyak apa? Banyak. Gepok. Gepok, gitu, nih. Oh, iya. Sing tadi orang Pindo. Ya, itu nggak akan banyak, aku gepok, kan. Hah? Tapi sangat luar biasa. Dijo luar biasa nih. Luar, udah kan, encang banyak pada berjelas. Ah. Jelas. Sapris gelogor. Apa? Sing. Jelas. Gepok. Yang banyak gepok yang, Hah? Sombong sing bisa. Tadi paling sing orang mau sombong nih. Banyak gepoknya ya, itu cupit, Wan. Oh, jenik aja. Oh. Tapi luar biasa. Dijo luar biasa nih. Setiap jam manus, nganggo alarm. Sombong, ci manus yang banyak. Sanya, sanya. Ah, oh, yang banyak-banyak, yang anak-anak, oh, yang Nah, aja. Yang manusia. Oh, oke. Manus, nganggo alarm. Jam 6, mau bunyi alarmnya, mau bunyi alarm. Mau manus. Apa alarmnya? Kret, nong, kret. Nong, kret. Kret. Sing alarm. Sing alarm. Manus. Udah petang dedak pada gue nih. Nih, nih. Jadi, jadi. Sing awan, ya. Iya. Nih, mau ukuran yang jam putus petang, ya. Ah. Wah, luar biasa, yang banyak aku jarak api. Oh, cara lampu di Gianyar, lampu kene, lampu kene. Lampu, lampu. Lampu. Gede-gede. Sing cara Gianyar sing. Iya. Ini banyaknya ngomong lampu nih. Iya. Nih, mana-mana berjalan, ya, ya. Itu kunang-kunang ada aneh lah. Nih, itu. Benar juga lemeh banyak, cing, nah juga lemeh. Sing cang, ada paling kali ke komen ya. Ada, ada. Burung punya tiing. Nih. Oh. Ah, ngabas. Luar biasa, banyak, ya, luar biasa. Saja. Oh. Demen, ya, ya. Demen, ayah tuh. Aku mamai, ini. Nasi, ci meresing. Nih, yang nasi mamai, yang? Oh, kita ambil baik sini, nih, kejauh dengan mana sih? Kini, kini, nih, dulu. Si jangan ngai, sing tadi gitu. Mana hijau itu istimewa, bungut gitu. Ada istimewa. Ya, apa jelas, dia nak mesti nantang gitu. Raga biasa normal. Aja. Ya, Bu, memiliki kekurangan, kan sing mungkin istimewa sih, ya. Nah, berarti ya, lo mas Buari yang ngomong, kan? Ada gitu. Sakan, le. Ada gitu. Ya, Kak Rame yang walek-walek bungut, ya. Emang ada istimewa, nih, bungut, sih? Jelas. Apa lu, Om, nih? Mungutnya jak dua nya lah. Hah? Nah, cang dia ngomong nah. Hah? Kali pribadi Mang Eko ngomong nah. Saja. Mungut jak dua jelek. Oh, jelek orang sih? Iya, angga mungut yang luung. Ini orang luung. Ya, mungut yang Dija luung nih. Dija luung nih. Luar biasa mungut yang wai. Dia luar biasa nih. Sama imut sama saya kan. Ya jelas bukan normal ya cangkem itu dané ini, oh nya normal. Lo makanya ini makon apa nih mut sama saya. Ya jelas bani. Nah. Nah. Aneh mut nak mut ini lo apa mut yang lo? Nah. Nah, coba. Sebutkan nama-nama buah huruf depannya N. Caluk. Asal, ah, ah, ah. Ada asal. Sing liun sing idang, liun. Nah, ah, asal, ah, coba, coba. Nanas. Ah, buah naga. Ah, lo. Nangko. Nyambu. Nyuh. Ah, limo. Nangko berak. Sing, jangan. Sing, nangko ya nangko. Limo, limo, limo. Jelas itu ane to. Jelas. Makanya mungut kita yang luwung nyok apa orang-orang. Iya, mulai cil wong coba. Ini nyok yang ini kan. Ya, coba, coba. Ini kan uang asal nih kan. Sombong, coba naik. Nomat, nulen, nomat, nulen, nulen. Limun. Nyemado, nyemangko. Oh, ada bisi. Apa? Nyungi. Iwan, Iwan, Iwan. Sudah pelacur. Ini ngapa? Oh, laku ini, oh, Iwan, Iwan. Ya, Iwan. Iwan, ya. Iwan ngelah lagu, wéh. Iya tuh. Iwan, Iwan, anu, anu, sudah. Sing Iwan tuh. Itu lagu Thailand adané Iwan. Eh, cang origi. Tuh, aduh, gedang mabuah nyemago. Tuh, nyuh. Nulen. Oh. Iya, nulen. Ada bensin. Apa? Nyungi. Tapi ada sebab, Mang. Ada sebab, Mang. Ada nih, bukan berarti cang selesai ngwalek bibih ci, oh, ci tuh. Oh, saja. Berarti cang melecehkan ci. Ayo. Artinya, di balik kekurangan ci pasti ada kelebihannya. Saja. Uang saja bentuk bungut ci, tapi kelebihannya adalah bisa menghibur masyarakat yang ada di luar di Bali. Biasa. Yén sing nawang Mang Eo si bungut pekecot. Makané seruning niki ring Wana Ayu wénten sané seksi dokumentasi, tolong bikinkan dokumentasi mangkin nggih, karena mangkin wénten artis Mang Eo mriki. Wah. Seruning 6 bulan nih cuman balik mangkin, onén mau balik mangkin 6 bulan nih. Ada gitu. Iya, mangkin ada artis Mang Eo kan saya. Oh, kayak yang lain ben onén mau balik. Onén mau balik. Oh. Jadi Mang Eo mati masalahnya. Aduh, mati itu masih. Kan buktinya, itu lah itu orang-orang yang mati kan nganggen, onén lo. Ih, onén ngantén sih. Onén yang nganggen mati, onén sejak. Wéh, ngantén nih, jangan ngantén. Lah panak dua, juang lah ngantén, lah panak besi, cik lu lah panak. Iya, gedé, Ci. Apa? Lah, aku nyanyi lah. Ini lah, ini. Dua. Besi. Besi lah panak. Kan lima lah. Panak apa? Panak kuluk. Oh, panak kuluk di rumah. Ngalah. Oh. Kuluk, kuluk, kuluk. Gede, gede, gede. Apa nih? Apa nih? Hah? Kuluk, jangan. Cenik kena, ya? Au, minipom, minipom, minipom. Oh, oh, minipom. Minipom. Apa ya, mangan? Ada, ada, ada. Terus? Hah? Hah? Oh, oh, cang bo mandus, main ke pulau nanti otomatis mandus. Saya nggak akan dulu, ya. Hah? Ada kuluk Ki Agus. Au. Oh, ada kuluk Agus. Agus. Ning lang eo. Tapi kan luar biasa. Apa luar biasa? Karena ya, terus, oh, kan kuluk. Hah? Ada kuluk yang kuat, terus. Aja. Kan yang bos, ya, itu nak yang kok eo. Hah? Tapi yang bos, bos Agus, ya. Menjelas. Nah, ini yang, oh, ya, terus. Pinggir lah, nih. Bungut, Ci. Ngomong. Apa, dua dia ngomong gitu, ngomong gitu, kuluk, Ci. Apa maman nih? Maman kuluk, ya? Be, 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 pindah. Sing mesin be. Apa? Apa? Sing mesin siap. Keberang, Cok. Apa maman? Satu hari, bersiap. Ah. Yang malam pun lain namanya. Apa maman? Hah? Apa tuh? Hah? Si apa tuh? Apa be ini? Oh, berarti yang cang banding lah kuluk minipom. Ah. Kalau meliang maman untuk khusus makan malam nih. Saja. Ke toko cang malu. Pak, Pak, beli mie. Mie, mie. Sing. Apa tuh? Maman kuluk kayak gini. Hah? Hah? MP3, lagu, mamanya lagu. Oh, MP3. Oh, oh, anak yang orang. Oh, merek maman. Oh, merek maman. Oh. Saya nggak tahu ya. Ah, ah, ah. Kéngkén bungut di tengah gas motor. Iya. Ke Jawa sih, Pak. Oh, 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 oh. Si Nadi gitu. Iya, si Nadi. Mana ini Mbak Suratno? Jangan, Bagus Suratno di Jangan Bagus Suratno balik ke Narang, si bos ngai-ngai kali Bagus Suratno di. Iya, itu, Wan. Oh. Umpamane lah, Ibnu Raja Ijuan. Saja. Umpamane lah, nah. Oh, umpamane. Yen nepuk Mbak Suratno. Oh. Telepon jangan. Oh, dia telepon dia. Ya, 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 ya. Lah, ini salah nih. Cuman, Oh, sai awak ngayak cang. Dija? Ya, mau ening kok terus yang awak ngayak cang. Dija ngayak cang. Oleh ipinyo ya, wah. Iya. Bukan ipinyo ya, oleh awak ngayak cang. Iya. O, A, E, O. O, A, E, O. O, A, O, E itu. O, A, E, O. E, O. Bungut. Pas GR lah di jemu O, A. Nomat. Iya, nomat wong dulu. Nyemak yo. Hah? Ini. Banyak ya. Agak maju nih, ini agak maju. Tapi jadi ini wan. Ingin. Tapi mengangkat lo. Saja. Berarti wan mengangkat lo. Oh. Pasti, pasti ngangkat itu mewah. Jelas. Dekorasi nih. Nak nganten teh sekali seumur hidup ini dah. Ini dah. Harus bahagia. Harus bahagia. Yang, yang, yang pidan nganten jumah tapi resepsi nyewa pasih di depan Hotel Bali Pit. Nyung lah. Wah, 75 juta lah. Wah, bak lah. Nyung, nyung lah betul. Sing ngomong yuyu sing. Mak ni video dia. Eh? Lu betul je. Nama dia mandi sing ngangkat. Dia ngangkat. Jumah. Jumah lain nggak resepsi. Resepsi di hotel Procession. Rumah. Procession ada Procession. Bok, bok ngelah terus. 85 juta. Wah, wah, yang ini jangan kan tuh niu ngelah terus. Ci, rencana harus rencana, rencana, harus rencana. Oh. Ci, nganten resepsi aja. Di rumah sakit. Rumah sakit? Oh. Aduh, ngambil BPJS sama yang lain. Itu udah nganten mau yang BPJS. Yén BPJS tuh aku beliin bungut sih kita. Tapi kan jadinya kayak lewat. Iya. Nah, itu lah jagoan niu nak orang dia main oh sing lakukan, main oh sing lakukan. Tapi jadi kan sing sombong. Iya. Ngelah yang punya. Oh, ngelah. Sombong lah. Seken. Seken. Iya. Nggak perawat itu lah. Perawat. Oh, sing gugu. Sing gugu. Sing gugu. Cuma nanya perawat, oh. 3 tahun ya mau nanya. 3 tahun nanya perawat. Oh. Bobok sih. Ada orang coba bobok. Ya, ya mungkin yang mau seken ya mau nanya perawat. 3 tahun. Bukan 3 tahun. 3 tahun ya mau nanya perawat. Itu ayo, nah. Yén ci tunangan dia perawat 3 tahun, oh, kan pantasnya segar bungut ci. Nih. Sing. Engkén. Yang ada yang bingkil, yang perawat, yang mamanya yang bingkil, tunang yang. Oh. Karena segar bungut yang. Nah, bin mani kan mau buka semang bingkil aja nih. Di apa bungutnya ya benin coba nah. Sing benin kan? Udah apa? Ada nggak? Embel ya. Terus ya, terus. Ternyata di Gepong ada jelema unik kéné, ternyata. Ya, tahu bahwa kéné bukan berarti raga selalu mengawan buat di bahan tuh, saja, melecehkan, tapi memotivasi yang lain yang memiliki kekurangan pasti bisa suatu saat nanti seperti Mang Eo menjadi apa dan itu public figure di Bali. Aku yang lain maksudnya. Iya. Jadi itu munyi itu normal. Ah, saja. Ini masa anak munyi itu normal. Oh. Nah, kalau itu merasa paling sempurna. Tadi berarti siapa gitu? Iya, karena sempurna, umpamanya yang sing nggak sempurna, sing nggak kekurangan. Itu masa sebaliknya. Oh. Yang sing nggak kekurangan, sing nggak sempurna. Oh. Makanya yang mau merasa paling sempurna, merasa paling sugih, sing kati sombong. Terus itu? Pepatah mengatakan, Iya, pepatah mengatakan. Jangan bangga kita semua ini, semua ini hanyalah titipan dari Tuhan. Oh, berarti semua ini lah titipan. Oh. Berarti bungut cipet sibak titip di Tuhan. Saya enggak itu. Tapi marah-marah kok udah-udah jangan. Aduh, aduh, ini nih. Udah-udah jangan. Pusing sih langsung sini. Sing. Oh, ini ngalih di Wanayu. Ciwak uling PJ ngepuk amai kan paham tuh. Karena yang itu ya. Oh. Yang sing ngerti yang ngiban itu. Tadi sih ngerti dia. Sekarang yang ngalah unangan alena yang berpikir yang banget. Berpikir, iya. Jelek ini nang yang nah. Terus sing main musuh sih. Ini setiap yang manus tuh nih, Hah? Manus yang ke WC, menjelap yang ke balé, mesulu yang di Oh, menjelap di manus, menjelap ke balé, itu cuma manus di balé. Nah, maksud manus yang Oh, maksud manus, yang menjelap yang ke balé sambil yang mesuah. Mesuah. Oh, bagus kan sebenarnya. Oh, coba jangan ada. Oh, sebenarnya kan sebenarnya sih bagus, tapi kenyataannya jelek. Nah. Nah. Ini banget yang polos berimpal aja. Makanya jadi saya memberikan semangat saja di ini, ya, ini ada wanita yang bisa menerima Ci apa adanya, bukan karena ada apanya. Itu. Oh. Bani jangan dikenal. Tadi sih Bani, anu, Pok, tepuk Jawa Nayu, Pok, banyak mas, Pok, masih. Soalnya yang mau rumah mau unang tuh. Ada trauma dia. Men, yang main yang ngelak unang, alena yang. Oh. Bengong kan cuma. Bena. ngalih. Bin ngalih naé. Itu mamunyi timpal, yang mau yang di mas sambilan yang pun mang es anggayan makan. Tadi bungut ci belus. Oh, iya, Bos. Hah? Bungut yang di mas. Saja. Timpal yang mulai mang. Hah? Aliang ibu tunang memang. Hah? Banyak hidup itu lebih semangat. Saja. Iwak, iwak yang bunyi timpal tuh. Ingat, Ci. Ngalih yang tunang. Oh, ngalih, Ci, tunangan. Man, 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 yang tunang malah yang mau tunang satu minggu. Hah? Dé, yang alih. Bin ngalih naé. Oh, ngalih, bin. Bawan. Hah? Dé, yang alih tunang. Saja. Konén mau menang, mau alih yang. Oh, mau alih aja. Oh. Bin yang alih. Sing manik, kawan. Ada, ya? Karena yang pun mengelah, iya, sama. Iya, mengelah prinsip. Ah, mengelah prinsip. Iya, prinsip, Ci. Berarti hidup yang lain beribaratkan cara lampu hijau. Iya, lampu hijau tuh. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Bodoh nih, Rana. Bodoh nih, Rana. Berarti prinsip ci né pelih bukan masalah bibih atau penampilan. Ada berarti seorang pelih. Karena setiap lampu hijau menyala pasti akan ditinggalkan. Oh, iya. Wah, prinsipnya. Iya, Bang. Jadikan diri seperti lampu merah. Iya, lampu merah. Karena setiap lampu merah menyala, wanita cantik yang lewat di depanmu akan berhenti menatap wajahmu dan berpikir dalam hati. Oh, iya. Terus jelema mau buat apa? Ngomong sang aé. Uli ngadan ya, bo kalah. Engkén. Patuh cara tukang genér né dajanan, né adané beli Let's See. Nah, bo ke bahasa Inggris. Let's See. Beli Let's See. Let's See. Ya nih, Mister Zuan. Mau buin daerah wisata. Nah. Hi, what's your name? My name is Mister Sopli. Mister Zuan. Zuan. Mister Let's See. Oh. Engkén cara, engkén cara. Wah, ada aneh. Itu kadang gitu. Ya, ya, Mister Zuan. Zuan. Sopli. Sopli. Mister Let's See. Oh. Dan tapi ada, oh, anak nama-nama panggilan. Aduh, Pak. Oh, anak yang nama-nama yang di sekolah awalnya. Iya. Komang Asmara Jaya. Ada artinya? Ada, Pak. Apa artinya? Asmara, oh, ini cinta. Jaya. Jaya, oh, ini menang. Berarti aku menang dalam percintaan. Oh, tapi selalu kalian tunangan. Oh, kan. Oh, anjir. Ini ngalih cewek sih, apalagi yang cewek jojo. Yang mana apa pedang tadi? Do kau mah yo. Ini caranya. Musuhin aja. Apa bui masih ada lain? Lain kene. Ada nak dulu, nak kan yang kau ada anak kan musuhin misalnya. Musuhin. Sing sopan, sing sopan, kan ulung bandan nih. Oh. Beli joh, misalnya ada. Ge, gitu kan. Ge, hai Ge. Oh, harus bisa musuhin, harus bisa musuhin. Bekal hidup seorang lelaki untuk mendapatkan hati wanita adalah musuhin. Musuhin. Ah, mana Ge tuh, lewat seret Ge. Apa adonannya? Ah, agak bujuk bunguté, bunguté bujuk. Bujuk. Bujuk, bujuk. Oh, bujuk bunguté bujuk. Bujuk, bujuk, bujuk. Oh, cewek, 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 cewek. Terus misalnya, hai. Oh, agak bujuk, Mang, bujuk. Ada kita munyi nih. Oh, semangat kan ngomong cewek. Nah, coba. Tuh ngomong kucit ada tuh, Mang. Ci cocok mana? Go, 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 gitu. Terus cocok. Iya, itu saat ada tunangan. Oh, ada tunangan. Ada cewek, ah. Ada. Yang mererot. Ah, mererot. Takon, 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 takon. Ada paling jegég, ada nyelelek di punyan debong. Tapi dia ada gitu. Ih, jegég saja. Kojak, kojak. Tak benar kan, mumet. Tadi gitu. Apa mau, oh, oh. Nah, di samping, oh, di samping. Di samping onyang jegég. Onyang baju merah jegég, di samping coklat jegég. Swastiastu, ya. Apa nang, ya, yang gila mau, ya, nah. Kenapa tawa, agak maju nih, si maju nih, Pak. Ah, Pak. Sekarang mau vaksin kan aman. Ya, yang aku vaksin, ya, pang empat. Adi pang empat, pang telu, nang vaksin. Vaksin. Adi pang telu, Ci. Apa kamu, Pak? Adi opak. Sinovac. Oh, belum. Astra. Adi Astra. Ada si motor, ada si Astra. Belum, apa kan? Booster. Booster. Oh, ya, empat. Rabies. Nah, cocok sih itu. Cocok sih. Pasti ngelalin bungut. Lah, lah, ya, adi, lah. Yang apa? Cina mah takon. Soal ini lah. Enggak. Wajah rakan mau wajah barat kan. Oh. Macam mana? Kamu, kamu, Bang. Ya, benar. Ya, nggak pakai masker. Ya, kamu ada, ya, ini secara bojong. Weh, kalau sini di ketua. Kan wong kenal yang kamu, kamu, Bang. Ya. Sing balik yang ngerayu kok. Apa itu? Oh, wajah rakan itu. Iya. Mengingatkan cang pada seseorang. Gitu. Tak dong, cang. Aduh, cangé. Sing dadi kéto. Bener sih, Satuna ya kéto caranya kalau nak luh bener. Nak luh tuh harus dipuji. Dipuji. Karena jiwa nak luh tuh kaku. Kaku. Yén bo jiwané luh kaku, raga harus lemes malu. Yén bo né luh lemes, raga bo kaku. Sing, jiwa nak luh tuh kan lemes. Lemes. Kaku. Kaku. Yén bo jiwané luh kaku, raga harus lemes. Lemes. Yén bo né luh lemes, raga bo kaku. Oh, lemes. Kaku. Kaku. Kaku, lemes. Lemes. Oh, ujung-ujungnya anyang-anyang, bo. Sing kéto. Lu juara. Ampura nggih. Terus yang matakén, sira pesengané? Yang Suami. Ini suami. Dan Asmara Jaya, nama Swan Dewi mau kena aku Swan Dewi. Coba Swan Dewi. Mana ini seget sing nganten, Swan Dewi menikah dengan Eo. Nama asli sih aku Asmara Jaya. Biar bungut sih kayak mau master sih kan. Sing, sing, kéné, né, ini si Bakman. Ya, apa? Swan Dewi. Swan Dewi. Oh, lo ya, ya. Ih, udah nak lekad mah badan Swan Dewi. Udah ada cemoto nang tuh, Bo. Dia aja dia. Jelek. Wah, ada jelek Swan Dewi itu nama yang cantik, Swan. Ada masih belum. Panak unduk yang ya lu, ya. Bo. Apalagi panak bébék yang nyumah, Meri ya, ya. Meri ya, ada Meri. Ngawak. Tuh, masa Meri Swan Dewi banding si jak Meri. Nak panak bébék yang nyumah, nak Meri ya, kan, eh? Meri itu. Ayo, awaknya semang-semang, eh. Meri, Meri, mam, mana ya? Iya, karena ci bungut ci tegang sibak, Meri, Meri gitu tadi. Swan Dewi. Swan Dewi. Cantik. Swan Dewi. Salam kenal nih, yang Mang Eko, yang ini Mang Eko. Nah, cang sing engkén rela, cang sing engkén. Swan Dewi. Aa, boleh. Awak makan Eko, atau bisa Aa, awak Eko, kita nyebut Aa. Swan Dewi. Semua teman-temanmu manggil kamu Swan Dewi ya? Iya. Kalau Mang Eko, boleh manggil kamu saya. Sing engkén nih. Gitu. Gitu. Man sing udah. Swan Dewi. Swan Dewi. Swan Dewi. Kalau 10 dibagi dua berapa ya? Lima. Lima. Kalau lima dibagi dua, dua setengah. Dua setengah. Ingat ya, cinta kita berdua jangan dibagikan ke sama orang yang tidak pantas diperjuangkan. Berarti Mang Eko sing pantas diperjuangkan. Kalau dua dikurang sedikit jadinya? Ejot. Sing. Sing maksudnya, cara, kalau ini kan dua. Dua. Kalau dikurang sedikit jadinya? Bungut Mang Eko, eh. Swan Dewi. Saja. Swan Dewi. Swan Dewi. Swan Dewi. Ya. Lalu, lalu, lagunya. Lalu, Naga. Iya. Nah, karpet. Nah. Ya. Sahabat jangan. Oh, Yan Srikandi ya, itu ya. Apa yang layu, yang apa? Swan Dewi. Swan Dewi. Hah? Apa? Hah? Hah? Kayak hujan-hujan, malah becek. Sing man es kopi di belakang man. Apa nih? Yang suara, yang suara. Tes, tes gitu, naik. Oh, ya, ya ampun. Yang nonton telera ada yang cuma calon. Sajan lemu. Swan Dewi, Mang Eko akan menyanyikan lagu buat Swan Dewi ya. Lagunya, Yan Srikandi. Yan Srikandi. Enak, oh. Sahabat jangan ikan lahir.